E temporada aki di aña ta temporada di kosecha na Boneiru, kaminda kunukeronan ta drenta kunuku pa kòrta maishi i asina ku e maishi aki despues ku nan mul'é traha diferente tipo di alimento. E temporada di yobida ku tin tras di lomba tabata unu hopi bon, el a produsí hopi awaseru i tambe hopi hende a planta nan kunuku. Den programa Herensia awe nos ta dediká atenshon un tiki na kòrtamentu di maishi i tur loke tin di aber ku e fiesta di kosecha. Pa esaki nos a bishitá kunuku di Jan Yanga ku ta keda pariba di e bario di Nikiboko. Nos ta pará akinan banda di dos figura. Ku ta hopi konosí den e fiesta di kosecha, fiesta di Simadan, Belua, Shi Maria. Nos ta kombersá ku diferente persona aki ratu riba e fiesta di kosecha tambe, riba henter e kòrtamentu di maishi, e bida di kunuku, speshalmente pa loke ta trata e área di Nikiboko, Tera Korá. Laga nos bai paden. Gobierno di Boneiru ta kere den promoshon dje konosementu di nos historia, kultura i naturalesa. P'esei Gobierno ta duna su kontribushon atraves di Servisio di Informashon pa realisá e programa Herensia. Un aporte ku ta hasi posibel alabes pa registrá, reskatá i konservá nos herensha kultural históriko hasiendo uso di e téknika di historia oral. Pa medio di speshalmente historia i tradishon oral nos por duna pueblo bèk loke ta di dje. Historia oral por hasi nos historia kompletu pasobra ta testigunan di e tempu ku a bai ta na palabra. Gobièrnu di Boneiru ta kontentu di por kontribuí pa laga e pueblo mes konta su historia. Di e manera ei historia i tradishon oral ta kontribuí pa duna e pueblo konfiansa den su mes. Su grandi ta tin kunuku ku nan sa planta? Well, ami no boy. No, mi grandi nan ta tin kunuku. Ni mi ta kere den den tin masha. Kos pa kunuku pasobra bo sa no si bo poi un kunuku anto den moda ku nan ta planta ta displant'é dia ku awa yobe maña sin planta ni nada esei ta falta ku no ta no ta tin instrukshon di mante e mantene maishi pasobra si nan tin instrukshon di mantene maishi anto nan ta buska unda e tera ta adekuado pa plant'é i ki ora pa plant'é i ki simia bo por planta pasobra no ta tur simia bo por planta pa bo kosecha kuné rápido tin un simia. Ma nesun ku dianti den su lugá aki, ai Dios, ku ne a e trese mi awa so ta kla. Esei ta un man shupi kortiku si, no trese bira grandi, e No, no, palo. no, esei rápido, esei ta un kos ku mi bai, un tipo di mainshi na Vietnam, na buska na Holanda, mi bai te koro, bai buska e kos ei, anto mi bai ku mi por a haye serka un un tèst ku ta den kon nos ta bisa boy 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 Jacqueline ta den kos ei anto el a splika mi di e kos ei di e mainshi mi bai bai busk'é mi a haye tambe ma promé ku mi a haye kaba mi mand'é te ku el a kaba mi bolbe bai busk'é atrobe anto ayanan mi a haye esun ku ta pari tres talk ei ku nos por simia fo'i dje ma esaki e ta bai pèrdí poko poko. Ma Luciano a ward'é, anto el a duna mi klòshi n'ei, anto ku e klòshi n'ei gen gen plant'é den su hòfi, ku el a maishi reviví tur kaminda atrobe. Anto mi ta. Pero maishi ta un kos hopi importante tempu si pa hende nan, no? Antes ku tempu ku Yanchi a lanta. No, tur tempu, tur tempu boy. Awoki mester ta importante, pero laga hende nan laga e bai dor ku shell ku lago n'e hasi vap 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 tur hende baha bai shell ku lago laga kunu ku nan pari. I boy por weta kuantu kunu ku tin para. Di hende nan bandona kunuku pa motibu ku nan ke men Shell ta duna mihó resultado, kos ta duna mihó laga nan a babia laga nan. Pero awor ke mi ta bisa boy pronto bo ta weta ku nan ta aborda kunuku hopi pa nan planta. Den tempunan Yanchi, den ki temporada nan ta kuminsá planta? Wèl, pa mi bisa bo kla boy, manera e nan ta tin un tipo di mainshi no, ku nan ta kuminsá planta sètèmber, sètèmber, òktober. Oktober sigur nan ta planta i hendenan ku ta di kunuku bo ta ta drumi nan ta drumi na kunuku. Hende ta drumi ku nan chapi dos tres lugar ku e kos a faya me nan bolo plant'é atrobe te na november tur ku speransa ku nan awa ta yobe lat pasobra ta na kunuku nan a drumi no nan tin nunka mi mas di bai te esei nan ta hasi anto einan nan ta kohe kosecha kon ku bai bin nan ta kohe kosecha nan ta bisa awa yobe trimpan la yobe lat. Dia ku no yobe trimpan ta masha kosecha mena koe nan. Ma ora ku no yobe lat, anto nan ta kohe mainshi lihe. Ta p'esei mi a bai buska e mainshi ku ta pari lihe ei, anto boy Jacqueline a bisa mi, Buska e mainshi ei. Anto mi a bai, bai busk'é na koro. Mi a bai den kunuku di koro, pero net na momento ku mi a yega pa mi papia i weta kon mi por haye, a pasa un koma nan un barbaru homber daña masha kunuku. Ku mi por a logra. Ma mi a sigui pretendé sí. Mi a sigui pretendé. Anto ora mi bin Bonaire aki, mi tabata buska mainshi via de venezolanonan. Laga nan kumpr'é, trese pa mi. Pero un kos ku ta duru boy, ora mi buska semia bo sa ta problema, pasobra ora ku nan yega riba wafa you know, seladornan ke laga e pasa e ta kiko, ta kiko, ta kiko, sargon ta pasa, sargon ta bin ku kone. Mi a pasa masha trabou sí pa mi e mainshi sigui mantené. Por ehempel, mi ta misa nomber di un hende ki mi ta spera ku nan ta tuma mi na malo, di un seriaco, defunto seriaco. E homber ei ta drumi, ta drumi lanta den kunuku, sea kunuku bashí, kunuku yen, ta drumi lanta den kunuku. Seriaco de Palma. De Palma, si, ta di poli. Pero e homber aki no, un ta esaki so e ta tin. No manchi so e ta wak, e ta tin krio di kabrito. Krio di karné. Awo e por mantene kunuku, pasobra tin sufisiente kabrito, sufisiente karné. Ora ku ta tempu di planta, bon, e ta bira ku su bestianan. Oye, anto ora ku tempu tra, planta e ta hisa benta ku su planta e ta bai bon. I nos mester pone un kos den nos kabes, den nos ta papia kuenta di tempu moderno, no. Pero tempu moderno ta esaki, ora bo planta e kunuku enen, bo mester wak ku ta bo so mester kome maishi, no. Bo no tin kabrito. Anto ku ne nase, ku ne pari, ku ne pari ta pushi de grandi aki mes, no. Pero e ora ku bo tin kabrito asina, Seria ku nan ki tabata traha. Kote mainshi senta ei mes pone pali mainshi nen paso bo tin ku kria kabritu nei. Bo tin kria do porko nan ku bo tin. Desei ta bira di kunuku i nan ta risti nan nan mes kuné den tema ei. Pero awoki e nan kere ku ta sai ta sai un kunuku ta kla kunuku i bai pari su mes. Un ta bèrdat. Bo sana ku mi tin muestra de e tereno aki. Esta muestra. Ku ma ma kosa ma test e tereno aki. Mester hasi esaki ku e kunuku di di poli poli di palma ei bini akinan ku e di shon pe bin riu di Ellis bini akinan. E tera aki ta un tereno ku e ta fast e ki bon si e planta mainshi ku ku ta rapido den djei pasobra e ta soft anto ku poko awa e ta spruit. Esei tur kos ei nos hasi un test di djei. Pa nos ta sigur unda tin bon tera, unda tin tera ku ta tarda i tin tera ku por plant'é lié. Na unda erenan di Tera Korá ki nan kunukunan, banda nan la situá mas o ménos por lo general, Yanchi? Hende Tera Korá? Si, nan kunukunan. Pa ki banda nan? Esaki ta kunukunan ki nan tin kunuku di. Esaki di ken ta por ántes? Esaki ta di Telly. Tele pa ser over pa Don, anto Don pa ser over pa pa Jan, pa Jan ka tin la kila paso bai no. Pero Don mesmo por hasi masha kos kuné den tempo kuné ta tini, anto Jan a tum'é, el a bisa asina el a tum'é, e e el e hòmber ki tambe planta ku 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 plan Ku e por logra maishi, pero sin logra maishi mes logra e e e foyo di maishi pa su kabritonan. Ke men e nan di Tera Korá nan kundu ku nan tabata pariba di Tera Korá? Si, si, pariba, maria, maria nan ta pariba Tera Korá. E teranan ki ta duna produkto tambe, pero hende Tera Korá mes no a mantene kundu ku masha. Bon, Kaminda nos ta huntu ku doño di kunuku Jan Janga i tambe nos tin Luciano Agustin. Luciano ta demostrá awor aki kon ta kòrta maishi pasobra hopi hende nan ta papia ku e kòrta maishi pero hopi hende sa kon kon e téknika un téknika e ta no. Pa pa di kuminsá e kuchú mester ta bon mulá Luciano. Sí. Sí, e kuchú mester ta bon mulá i bo mester sa kon ta tene e kuchú pa bo no kòrta bo man. Lo lugá bo kòrta man bo a kita bo dede afó. O dikon mester tene e kuchú si no bo por tene otro manera tambe? No, no, esei ken ku ta por tene. Esaki tur hende por. Esei ta e sistema. E sistema si ku ta di kòrta doi man esei di tempu pasá. Bon. Nan sa canta tambe ori corta maishi asina aki, Luciano? No, cantamento ke se tempo pasa ori corta be maishi den kunuku, tur hende ka den kunuku ta canta. Ki cantica nan ta canta? Nan ta canta cantica di Simadan, ke si cualkier cantica nan ke si di Simadan, so diferente cantica di Simadan tin. Kon nan konta mi nan ta kanta e kantika Dale mi densi yo ora nan ta. Dale mi densi yo nan ta kanta di Rincon esei nan nan sa kanta na aki banda. Aki kantika si nan ta kanta si ora. Aki banda loke nan sa kanta Dansi Madan, nan ta kanta Mailo, nan ta kanta Mayega, Hore mi machi dan, esei nan ta e kantika nan di aki banda. Ki ora normal e trabou pa kòrta maishi ta kuminsá? Wèl trabou di kòrta maishi antes pasada kòrta kuminsá luna di mart. Tempu ta temporada di kòrta mais. Pasobra tempu e maishinan ku nan tabata sembra ta maishinan ku nan ta sembra fe luna di sètèmber nan. Desèmber tur maishi ta saká den kunuku, ya pa februari, luna di mart maishinan rikla ku maishi chikitu nan ta seka, nan ta kap puta bou. Mi kos di kòrta para manera no kòrta aki tampoko. Nan ta kap e. Pone bou, anto e ora ei hende hòmbernan ta kòrta ku hende muhénan. Hende hòmbernan. Nan ta laga nan drumi asina ei, anto hende hòmber. No, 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 bo ta nan drumi abou, nan ta kòrta nan. Pasobra nan ta bisa nan ta kadena mais. Kon? Kadena mais. Kadena mais ta buta buta nan asina aki. Pa kòrta pali mais nan ta buta nan asina. Un riba otro. Pa buta nan riba otro asina yama kadena mais, esei ta si awaseru yobe. Anto ke maishi e kabe no kue abou denter. Ke seria me pa di maishi bo a pone. Bo a pone, anto ora ke maishi seka bon, ke seku kla, ta kòrta nan kòrta pasa leu mangasina. Tempu ta mangasina maishi ta bai. Ese ta mangasina espesial pa buta maishi den dje tin. Ma ku loke abou bin ta haciendo? Bes nan no come lagadishi ku yuana ni? Ai no, lagadishi ku yuana nan ta come ni para e tempu nan ta masha poko para baden kunuku pasobra konstantemente tin hende na kunuku. Constante, di dia ke si di habri bo mester den kunuku, ta p'esei tempu trabou kunuku bo mester na kunuku pa bo kuida kunuku. Ma di kula a kambia sistema, ki sistema en bes di kap tambe ta bou. No, pasobra esaki nan mas chikitu nan kona ku bo kap nan. Tempu nan mas haltu nan ta ku bo kap nan ku bo kòrda nan para tampoco. E mas grandi haltu nan ta ki ki nòmber ta kual ta esun nan mas konosí? Regla ku mas chikitu. Esei ta miñonan? Esei ta esun nan di tempu pasá ku nan tabata usa mas tantu. Ke bo tabata haña chikitu nan aki? Ta tin esaki nan tambe, ta tin Danki Shon, ta tin La Rosa, ta tin mas nan ta yama Yanchi, ta tin Shete Siman. Esei nan tur ta mas nan yama Maishi Lie. Maishi nan ka pari por seu sinku, seis siman. Ah, ta esei nan yama Maishi Lie? Pasobra nan pari lie no. Nan yama nan esei, ma nan tur tin nan nomber. Ta diferente kalidat di maishi ta tin. Awor aki ta mas parti ta esun di gobierno ki tin, pasobra un tin otro. Un a recorda un tempo mi a entrevista Luciano, Luciano a bisa mi cu tin bia te hasta fe den augustus nan sa nan sa planta tin bia. Luna di juni. Juni, si. Mi tata fe luna di juni a cuminsa planta den Gunuk. Solo aguanta yobe ma ta coba laga e buraco na abou, anto ora awaceru yobe ta planta na abou. So e tempo ainda tin catapila, ainda tin nada, na man bo tin ki traha no. Bo tin cuminsa na tempo. O te e nan ta yuda otro pa pa chapa kunuku? No, planta kunuku kompleto e tempu ei ta nan ta yama nan sam. Nan ta hunga sane por ehempel nos ta no kuater aki nan awe no ta bisa no ta bin traha pa ayan. No kuater bin traha pa ayan, yan ta paga no nada dje kuminda e duna no. Mañan no bai traha ke esei pa boi. No kuater bole bai pa boi. Asina e kunuku nan ta wòrdu traha. Anto tòg e tempu ei e preis no ta kosta hopi sènt tampoko, pero ya ta tin ta tin. E kòrtament di maishi tambe ta si ta sosodé mesun sistema di sam? No, tambe ta mesun kos. E tempunan ei ke si ta ku nan bisa awe bòi ta e kòrta maishi bo esei bòi ta haña bo esei ku dies hende den bo kunuku pa kòrta maishi pa bo ke si si no mester paga nada. Ki ora di dia asina ke nan ta nan ta kuminsá kòrta? Ki ora di dia? Kuantu ora mainta? Depende ke ora solo sali basta ku bo ta ku ke kòrta ta tempu di kòrta maishi nan kuminsá kòrta maishi bai. Ane awo ke tin bia nan ta pone luna ma reason di pone luna mas parti ta e maishi ku nan warda pa simia. E maishi ku nan warda pa simia no nan warda ora luna forma nan kòrt'e pasobra si bo kòrt'e ke tempu tin chèn di maishi ta daña e ta nase. Mesun di luna manera ta bisa. Holma. Holma. Te ta pe simia. Pese pe simia. Esun di simia na kòrta ku holma. Pero a bisa bo tin kunda ku papá. Maishi ta tur dia ku a lanta ku tin hende pa yuda kòrta maishi pa kòrta maishi. Ma tin dia bo den dos tres dia nan a kòrta un kunda ku kompleto pasobra ta hopi hende a bin yuda. E maishi ora ku a kòrt'e nan debe dirèkt mangasina manera. Largu den mangasina. Muhé muhé ta kòrta. Hende homber especial pa carga maishi iba masi. Pasobra bo tin dies hende muhe, cuatro maishi den uno bo tin seis shete hende homber ta yena na yena saki maishi buta na lomba bay basha den magasin. Den magasin ta tin dos hende especial pa warda e maishi bin pa pisa nan. E magasin ei prome cu nan pone den nan ta haci nada cu ne limpi'e of algo asina? No pa baria tene limpia te una magasin ta tur ta bati di lodo. Lodo ta tanto prome ke si ku bo buta e maishi si anto e tempo ei nan tabata hala e foyo mei den maishi nan tabata nan hala foyo e foyo di maishi rik nan tin foyo largo anto es nan mara nan na boshi anto nan pasa ku nan nan buta rond di e muraya segun nan pisa bai nan buta segun nan pisa te distancia altura ke yega esei tabata friadat un koe maishi anto si awa por yobe e muraya por haña friu. Anto se koe masha daña. Tambe nan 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 i bisa mi nan sa pone mes te den sa muhe ura e. No no mes nan ta ko nan ku ta ora ku nan bisa wèl ku nan tin un mangasina nobo anto nan ta hunta mes nan den ta di pa tene kayente ma mas tau nan ta buta te fai e pali e aoke nan ta usa foyo ma aoke te pali maishi men a kòrte laga e seka bute na muraya esei ta dje pa bo konserba e maishi pa e friadat di muraya nan. Riba e dia mes ku armé mi mainshi ki e kuminda ku kone te na mester bin ku kuminda òf ta doi kunuku? Doi kunuku ta esa te kuminda doi kunuku ta dun. Pagamentu nada tin kone pagamentu e kuminda nan ta busa ku nan beti ròn ta kla. Ki sorti ki sorti kuminda tin e dia? No depende loke bo tin. E dia ni kone sorti kuminda. Abia siguiente tin bes abia la mata un kabrita e dia ei mainta nan a kushina funchi ku sangre media la traha sopi gasta skari nan a kome. Ma kon tin esei na tambe sa pisca salu tin loke ku tin ta kome. Ta ta asina trabou ku no ku ta. Repa si ta tei. Tambe e repa ta tei tur bia. Pasobra repa si antes pasa parti mainta desayuno mainta e tempu ta repa. Pasobra no ta tin pan. Repa so? Repa ku pisca salu of ku kualke pisca hasa na e mes. No kualke kos kome pa kome ku repa. I te repa ta di kome di desayuno e tempu. Pasobra pan no ta un plaka nan ta bende un pan ma tòg esei te nan ta mas masha pa kumpra e pan ma ta mane djadumingu asina nan a kumpra pan ma den simana ku no ku nan e ta repa tur dia no me bai trabou no mama lanta hasi decha su repa duna no no bai trabou kuné pa no desuñá mai. E maishi ku bo kere henter aña si tin ki te ora tin kosecha atrobe? E maishi aki? Si, si bo ward'é normal den mangasina. Ah, den mangasina no un aña, e keda mas ku un aña. Kima ku sekura dal den otro aña. No, basta ku esei ta e maishi ta un maishi bon. Ku e ta maishi bon, ku el a seka bon, bo ta buta e maishi den mangasina, e rikla ku e maishi chikitu nei, na dura dos, tres aña den mangasina sin daño. Bon bon. Oh, Luciano, kiko mas nan tabata planta den kunuku ora ku den den temporada di yobida asina? Tur sorti di kos ta planta den kunuku. Ta planta bonchi, ta planta patia, ta planta pampuna, ta planta maishi grandi, ta planta kònkòmber, tur sorti di milon. Tempu e awa tabata yobe hopi no ta tur sorti di kos, produkto di kunuku e tempu ei tabata te tabata yuda tur hende, yuda pueblo kompleto. Pasobra tur hende ta biba di kunuku. O nan ta bende tambe of no? No, nan ta laga ta bende si, ma pero mayoria parti tempu nan ei nan tabata masha ku bende mediko. Por ehempel tempu na kunuku bo se patia ku dama ka ye patia, nan ku sali di patia kita bo bai ya kita patia pasobra basha un boshi patia bo e pali. Bo yega serka di bisa bai bo e pali bo mira bo ye bo wak esun ku bo ke kome bo kome, bo kòrta bo enta bo ba kome otro. Nan e kos a bai. Te mundada. Luciano, mi lanta hopi den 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 kunuku asina? Ah, mi lanta lanta ta nasi so mi nasi na kunuku. Mi nasi na kunuku, kesi mi lanta biba na kunuku fe ten ku mi nasi ha sinti bai skol, kaba skol, bai bai trafo, bolbe bin bolbe bai kunuku. A veces ami trabou kunuku pa mi, tur trabou kunuku pa mi, mi a siña tur prome ku mi a bai trafo. Papia mi odi e simadan, kon esei ta bai? Ta ki ora e simadan ta tuma luga? No, simadan ta ora ku e tempu ya, simadan, e ta tur hende ta ta maha masha kon di simadan, esun ku ta gusta su simadan, dia ku nan kaba kòrta maishi p'e, anto e tene simadan pa su hende nan ka yud'é no. E bisa wèl awe no ta tene simadan, nan a kaba kòrta maishi, pues e tardi ei. E na bin ta bisa mi e ten una simadan sa bafo e kunuku ta na kunuku simadan a bisa na ku simadan ta kos di kunuku ma ami lanta mi tin 81 nunka mi mira niun simadan ke si bafo di kunuku bai pueblo un ta un homber ku nan ta yama Juan Callao mi sa ku ku a tende dje e homber ta un homber ku tabata gusta simadan anto e ta saka permit pa e baha ku su simadan fi kunuku su kunuku bai ku Eddie Reina pa ariba. E homber ta baho ku su simadainan, dos or di tra merdia simadai ta sali for su kunuku. Ku su permit pa yega kas seis or di atardi. Te un di pokonan ku ta hasié. Ta eso. Mayoria parti tur e ta hasi simadan pero na kunuku. Kunuku so kemen den kunuku einan mester ta keda. No, paso si bo sa hasié na kunuku bo ni mester saka niun permit. Ma pa bo sali ku un ria publiko bo tin ya saka permit. Bo den e si den e simadan aki tin e tin tokamentu tambe. Kua ta e instrumentonan ku nan ta usa Luciano pa toka? E instrument di simadannan Antes ku mi a lanta, ami me topa masha hopi simadan. Ta kitara ta instrument, wiri, triangel, tambu, kachu, ku tambu, no bari, tambu, tambu di do banda ne. Tambu di mascarado, no? Tin un anto mascarado? Un mane kola sa toke di dos banda. Esei, esei ta tambu di simadan. Den Tera Kora so ta tin dona mugu ta toka tambu. Otro parti na niun kaminda, ni na Andriol, ni Kiboko, niun kaminda tin tokadó simadan. Ken, ken tabata toka? Aki na, aki Henrique Leito su tata, e ta yama Wawa. Nan ta yama e Wawa Leito. E homber ta tokadó e tambu. Anto ta tin un otro man ku nan ta yama Lucien. Tambe di Tera Kora. Lucien Bomba di Tera Kora. Nan ta tokadó e tambu. Anto despues ku nan a muri, Defunto Eric Leito i Domingo a keda na do pa toka tambor. Tur e simandanan di di Nikiboka aki. Nikiboka, Rio Alto camina sa ami me bai masha bia ku Domingo te na cami Lagun den Seru Grandi nan ma bai toka simandan pero ta kunuk ma no pa bagu simandan. Luciano ta toka ki instrumento? Kitara mi ta toka, mi ta toka kitara, mi ta toka kuarta, mi toka masha poko no ta toka kuarta den simandan, awe ke bira ku tin toka me kuarta den simandan. Ba prome matan ku ta kita. Bo ta simandan matan e diferente kantika no? Kua di kantika nan ta habri simandan kuné òf niun kantika asina? E kantu di habri simandan kuné ke si ta beluchi. Kon esei ta? Si nan por kanta un pida asina ke pa nos. Paso e Re Mailo. Re Mailo e, o re Mailo e Entera noche mi drumi, rumannan te kore dama djawe e Re Mailo e, o re Mailo e Ku no ke ya no a sali, rumannan no por konta bon ku no pasa ya e. Re mailo e, o re mailo e, E mailo ke mara bo e yu, rospone bo ka ta faya nos e. Re mailo e, o re mailo e, Esaki si ta un dama, ma bo a yeu ku nunka mas no bo lo bide e. Re mailo e, o re mailo e, Ta masha hopi den ke hop. Ken ta e kantantenan grandi ku Luciano lanta haña den e kibokonan aki? Ami den e kibokonan mi lanta haña Katrin Keller, mami a difunto Ana Maria ku ta kanta simanai. Mi a lanta haña Shon Nechi Su ruman, Shon Nashi tabata mama di e casa di doño, ke si mami Maida. Ta rumannan tata. Anto nan tatin otro ruman mas nan ta yama Nini. Tambe ta nan ruman. E tres hende nan me lanta haña kanta kanta does siman. No ta bastante hende muhé ta kanta asina no? No ta hende muhé. Presidente di boka no. Anto despues ku nan a muri, Ana Maria ei te so a keda dentro di boko ta kanta simbadon. Lalan Clareva tambe ta kanta simbadon. Ma Lalan no sa e Palabranan ke se di sima dan manera nan. Esei den e grandinan. Den e grandi. Na anterior mi konosé dos kantadó di sima dan ku mi a lanta konosé, ta Leisa Manuela den Mexico pa ariba anto ku Memech. Memech ta mama di Chico nan, Zaragoza nan, ta sei hòr. Reneta? Reneta, si. Esei nan a lanta den Antriol. Ta kanta asina. Ma tanto despues defuntu Chiku, defuntu Chiku di ku ta Chiku mi ta ama, esei tambe ta kanta asina. Tokante kantikanan tin e Huré Machidan tambe no? Esei ta kon esei ta? Esei no konosí den otro barionan. Pasobra esei nan e barios bario kada bario ta kanta nan kantika. Asina e hore machi daña hopi hende no por kant'é pasobra nan sabia pasobra e koro me di dje aki me debe rende bia nan te nan ta tok'é nan ta kanta ma pero nan ta kontestá e koro manera e mester ta. Asina e hore machi dan ora bo ta kanta hore machi dan bo ta kant'é hore me machi dan dan ae me waye hore me machi dan ku no ko grandi a kaba we anto e koro nan bore onde. Ora mi machi dan dan ae mi waye Ora mi machi dan dan ae mi waye Esai ta e kantika di machi dan. Cosa típico di Nikiboko no? Able? E ta típico di Nikiboko nan aki. No, paso e kantika na tur hende esai dje poko dia pasa ami mes siña Maria ate. So Maria tambe su mama sa kanta asina dan. Ma no kantante lo. E sa kanta manera na kunuku ora nan mei kota maishi ku kona pa nan mei ta hasi. Ma pero e ta canta anda bisa di manera na cu mi ta bisa bo canta doy si madana. A bisa Maria ke me un bia nos a bay tren de e machidam mes dune un splicacion dje cuenta. Ma con tur cu te ainda cu esaki o de fefe na kita toke ma nan ta rosponde e coro ke si precies manera ke. E coro mester ta. E mesun wa e si e mesun wa cu bo ta canta e e machidam bo tin e coro tambe e mesun go. Bon, nos tin tambe den e ora di simadan kuminsá bo ta mira òf tin e belua, e pòpchi na e ki un nan ta beluchi no, belua no? Esei ta kompa beluchi ku Shi Maria. Esei nan ta doi ku nuk. E ora di simadan aki men ku ta e kompa beluchi ke Shi Maria ta nan do ta doi ku nuk. Anto ta nan ta tene simadan. Nan ta tene nada p'esei bo mester tin nan. Nan mester dilanti di e simadan. Hende mester ke tin hende pa karga nan ori? Mester un hende pa karga kompa Beluchi, un hende pa karga Shimaria. No pa karga so. Hende mester por balia kuné. Pasobra dje pa bo kohe karga kuné den brasa manera un pòpsi baka. No, bo mester balia kuné. Pasobra ta nado anto e otro hendenan e muhénan tin biaha si ku ta tuma parti den esei por ser diesinku muhé òf dies muhé ku nan bisti nan esei di simadan tambe dilanti. Ate kargadó e bandera ei te ta dirigí e simadan. Te ta dirigí e simadan ken hendenan ei nan mester krusa un kaminda nan mester bai òf nan mester dal un beto e ta para e simadan pa nan dal ei. Anto públiko. Ta publico ta anima simadan. Un simadan sin publico no ta sirbi. Pasobra si un tur hende bai simadan pa para man crusa mira sin tuma parti den dje, hende ko, hende smak. Mi ta bisa boy, e homber cu mi a bisa Juan Callao aki, e homber aki ora cu simadan sali fe djaya nano, ora ya ta bai New Amsterdam na bo tende kico e tambor na ta haci ta baha. E te na tin mic, no ta tin nada. Riba stem di hende ke tambunan i kachunan. Tokadó e kachu ta tin e tempu ei tambe no awe awe Ken ken ta e mihó tokadó na e kachu? Awe ultimo ka keda ta Manuel ke si ku Emil. Micho. Micho. Ma prome tengo me lanta ta defundo Martin Mias na i ta tokadó e kachu. Defundo Tony Mackay ke si Willy Alejandro Clarena. Te ame ta tokadó e kachu. Ora bo e te bo a tende tres kachu ta toka, ma pero kada un ta toka un stem. Kada un, tur tres ta toka e meun ko, kada un ta toka un stem. Ora bo tende kon e kachunan ta drenta otro, homber koe ku ba te na playa ke esei bo ta bo bin ariba. Mi ta keda straño tòg Luciano ku den. Aki banda no ta toka karko dje tanti no, No, manera. no, ta toka dor karko. To lak ta pega aki bo ta hopi No, karko ma no pega. ta preocupa ku toka paso. Kachu te kos. Toka dor ma karko ma tabata na Rincon y Rincon no ta toka karko. Ma na playa nan aki ta kachu nan ta toka. A veces nan ta bisa, e pobre baka muri bai, bai yo tende su kachu gruña y. Kinan ke men esei? E baka muri ta e kachu baka. Ah, e ah, si. No, no. Me koke e tambu tambe, tambu tambe nan ta hinga den. Kompa karne a muri bai rumannan tende su kuero gruña e tur e kos ta tur e kos te kantik tin hopi kos den kantik. E kantante e kantadó me ta hinka su kona den. No te me hinka su kona a bes e kanta a bes e bisa tin hopi ta kanta simadan pero nan no sa e palabranan di di simadan. Aunke toko bes aunke nan tene simadan nan toka San Juan nan toka San Pedro nan San ki a no bo ta e konente ko. Un punto mas Luciano, tin e beta tambe ta un rol hopi grandi den cos aki no? E beta aki of no? E beta no, e beta ke si ta e temponan ta e doño kunuku pasobra esnan ke la invita bin yude pa prepara kopa sin banana e kumpra su boti ron duna nan un beto. Ora ku Sibandan sali, e hendenan ku ta kana dilanti di Sibandan, kargadó e bandera, kargadó e kompa beluchi, Shi Marianan, esainan nan ta para e Sibandan ora nan bisa Beto pa tokadó, ke tokadónan, anto nan a pasa duna nan. O tin un hende spesial pa kare bebida? Un hende ta kare mochila ron. Esei ta buta un hende spesial ke mochila ku ne ron aden. Sea ron, yanefer, ta esei ta e bebida di e tempu, no ron ku yanefer. I Luciano ta kere wanneer e kosnan aki mester mester konservá nan e simadan di manera antes mester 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 konservá nan pa pa hóbennan djawendia? Si bo por konserv'é si, ma pero nan mester tene kontakt ku hende Hende grandinan. grandinan ku sa di e kos pa splika nan kon e kos mester bai. E kos bai manera ta bai antes. Mester bai, pasobra tin biahe si ku nan hasi ta organisá kos, ma pero nan ta tene kontakt ku hendenan ku sa di e kos anto. Despues bai pa nan bisa no bia na tene bia na toka San Pedro na na Yubi. Na invita no ka grandi pa bai toka San Pedro pa e esunnan ka yong nan mira kon ta wòrdu toka. Awor nan invita tur e tokadónan anto nan invita nan ni ku nan koe toka. Tantu bal. Ora nan yega na Yubi ke si tokadó grandi na tur ka yega punda boso instrumento nan no biba nan bisa no biba koe toka. Awor no a yata e muchanan ta e toka ke si pa no ka grandi web asiki ku no bin. Ata esei no. De kos. Di mas tin mas respet den e grandinan pa loke nan No, sa. ata bisa bo no. Kin sker tonki a organisa ke si un misa ku bo por a bota pasa sombre. Pasa sombre kos Pasa sombre. Masha bon e koe a bai. El a invita tur tokadó grandinan, no tur. No a bai no tabata trena Joe, Regal, sa. Ultimo Kechi nan aki tur ta bai nan kechi, shone. Shone nan aki no tur a bai. Ultimo ku nos a bai toka wala grave kone no toka krese na schoolgemeenschap. Amba grave ku el a manda te Alemania. Ahí el a manda su certificado a bin ku tur e instrumentnan denenan ku ta toka. Anto kada hende a haña un certificado ku loke ku bo a toka nan a buta parti abou di dje ku ta bo kitara. Guitarra, ta esei Luciano su instrumento. Una sa un ko. Un reconocimiento. Un reconocimiento. No sa un medalla, no sa un carnet. Ke carnet e por presenta unda ku ta. Primero nos bai Luciano, e maishi no, ora bo bo bati bo ta bati maishi aki. Ki bo ta hasi despues ku ne? Bo ka bati, ki bo ta hasi ku ne? Maishi aki bo ta kohe kente bon kayente batié. Saka e pipita nan, bo ta benche, segun nan bisa benche pa saka e stof. Ora bo kaba saka e stof e benche, bo ta da kuné pa saka e esun gròf ei. Anto e ora e mashina keda limpi. Anto e ora ta bo ta bebe muda. Ma awe ta mira ku nan ta bati na ku motor, anto ora ku nan. E tempo ku piedra? No, e tempo na ku piedra no, ku palu bo tin bati mas. Nan ke ora di mula? No, mula nan ta mula na piedra, e tempo nan ta tin motor. Ma pero despues cu a resulta motor mi a pero limpia manshi limpia y bela na mula igual. Ma hopi Maria pa tin biaha si na riba hari manshi bay mula na reclama cu hari a bin bon e traha bay manshi mal. Bay bay yen da coco den dje ora hende ka mula ora ke safety tur e da coco a sali. Anto e hari cu sali fe da coco ta sai bon. Ki nan ta ki nan ta usa e manshi ki ora ki ora ta cla ora nan caba ma e hariña ki nan ta usa. Nan ta usa diferente cos nan ta traha arepa nan ta traha papa nan ta cushina funchi e tempo e ta te cuminda di e tempo. Antepasado tur ta de mas chikito tur ta biba. Awe beu niun ta come mas chikito man. Bon Luciana nos bai e bote yo y come coy bebe. Solo cuminsa coy aki. Ricardo, bo tin un instrumento hopi straño ke no bo konosí na Bonaire, ta marimba, no? Sí, esaki ta un aparato ku ta fe den aña trinta na aki e konhuntonan ta toke na Kòrsou. Mi a toka hopi bia na Kòrsou kaba den konhuntonan na Kòrsou. Ora ku barko drenta anto mi ta bai toka huntu ku e gruponan ku ta toka sin kos moderno, marimba, tre. Tre tambe por toka un poko. Mi nos a toka tur kaminda na Kòrsou nan aki tambe pa fiestanan. Na Bonaire aki tambe simadannan ta nos tabata toka tur. Pero despues nan kompañenan a kuminsá bira na parti Nikiboko no ta kompañá bo mas. Mi a desidí tur fin di aña mi a bai di mi Venezuela. Fe dia 21 o 20 mi a bai pasa aña pero ta un kos ku mi ta gusta mashá. Tempu ku mi a siña toke koki ta tempu di guera. Fe den aña 44, 43 na e soldatnan ta taki un tersio mucha homber ku yama Ofracio. Ofracio ku ta toka den Preal huntu ku Lanlan Clarenda nan ta te ta toka e kos aki. Anto ki ora ku nan ta toka e pas'é pa mi un ratu. Mi ta tren tren riba dje te ku mi a siña toke fe de tempu, fe aña 44. E aparato e tin e tin nota of algo así, bo por duna un splikashon? Pa toka riba dje esaki ki manera segun bo ku ku ta un piesa di rumba pa toke hopi riba tre, bo mira pa toke riba tre. Pa toke riba tre ku ta un was pa toke. Ku ta tur un otro mane tambu na aki bari na aki pa toke bari pa toke kowon si. Sigur e bari a bai pa drenta kuné ba bai riba tur esakinan tambe ora ku mester kambia tono pero tur akompañá si huntu kuné muzik. E ta un muzik ku otro tempu nos ta tin kos moderno. Ku ta esaki nos a tin, pero e ta tene muzik hopi bon den kondishon. Son awor aki hopi hende gusta balia pasobra e zona será. E ta difisil pa siña toke, Ricardo? No, no ta difisil. Un mucha bini mi mes a siña nan toke pasobra te kon aki mester bini na moda. Esaki ta di Ricardo? Di mi mes, si. Ricardo mester trahe tambe? Si, hopi tempu mi a trahe. Komo ta trahe? Komo ta trahe? Pa trae kowon, anto awor ki un karpinteria nan a trae mas mihó pasobra tin palu mas mas delegá ku por pone zona mas mihó. Esaki mi mi. Mas delegá e palu ta mas mihó. Mas delegá e ta e palu zona, pero e fernan aki si ta fásil pa haya asina aki. Kiko esaki ta e material? E fer i fonografnan grandinan, e tempu e fonograf grandinan ku ta haya tipo e fernan aki. E ta un kalidat di fer ku pa kòrt'é. Ba toka ku ne ba toka p'e banda ante banda ki bo pa semper ba stèl'e esun ku bo mester tin poko mas largu esun ku mester ta e bas mayor ante esun ka bin segundo tersera mas tantu ariba primero ku segundo ku tersera ba toka. Ricardo ta siña otro hende si kaba? Siña tin mucha dònde ki poko ki me ku por mucha ku por pero awor ki bo sa ku. Ta kosnan ku no mester treina hopi. Kon bo sa ku un kunuku ba yega balanta un muzik mesora. Basta ku bo por toka e dos aparatonan aki. So otro dia nan ya un bon hende toka wiri ku un chapi huntu ku noki, e piesa kompañá masha bon. E riba bon. Awor ki Ricardo den un simadan aki. Antes Ricardo ta hopi envolvi den simadan? Hopi masha hopi. Bo sa ken ta tin bon simadan antes ku no ta ba kuné. E tempu ku Pastor Kranwinkel fe ora ku nos sali di di Antriol ku Mini Filpo, un yetende di Mini Filpo, un tata di e famianan Veneciano ku a biba na na Lagoen, nan mamanan, Martin cosa Yoni, Yoni ku famianan si. Nos tabata toka pa nan, nos ta sali ku simadan di e mama fe kunuku te kas. Masha bunita si madanda tin e tempo ei. No come repa, trata masha bon cu nos tocadornan. No ta hopi hende ta di Nicky Boko so no ta. No ta tin un bon tocador e cuarto pero e tin masha mie di sal. E yama Martins Nicolas. Mi sa pakico pasobra e ta un tocador di bon bon cuarto. Akinan tur a toca basta bon oki si Freddy cu Fefe cu e otro toca bon pero Martin aki ta miyo. Ta un dushi tempu si e simadana tantu nos a toka na Rincon tambe. Tempu nai ta nos tabata toka na Rincon, toka pa Chawe. Na Tapia su luga no ta sinta tren, anto despues nos sali be toka na e Feli Bala di Chawe nan. Kiko Ricardo mester pensa? Ta bal la pena pa mantene e tradishon aki? Bal la pena pasobra nan ki boko tambe mi tin gana pa hendenan bini, muchanan bini, mi ta despues ma tres na tardi tur e kos toka na di mi, mi tin tres tambe. Mi ta toka mi a kla pa yuda kompaña toka no toka hasi kosnan pero ta nan mester ke bin. Danki Ricardo. Ken siña bo toka karkó? Bon, ta e bin di mi mes. Antes mi lanta na lak, mi a un karkó kòrtá asina riba mi bòshi karkó na lak. E kue keda suplé, suplé, tèste, tèste. E despues un dia mi a hañ'é. Despues mi mes a kuminsá traé. Ki break trae te ku mi ta train train te ku mi supla hopi bon hopi. Ki bo mester hasi pa e pa e zona duro asina aki? Pasobra kualkier a yega pone na nan boka nan bo nan bo toka e duro asina. Ya, bo tin ku pega bo boka duro riba e rondó, entonces si bo ta test ku tantu preshon i aire, bo por supl'é poko poko, bo por supl'é duro. Cambia cierto sonido. Keme ku bo ku bo man bo ta cambia e sonido? Ya, bo ta cambia sonido ku bo man, pues bo cambia sonido ku presión di aire di boca mes tambe bo cambia sonido. Pero abo ta bo ta un persona hopi yong ainda, bo siña otro hobennan tambe kon toka karkó? Ya, mi siña diferente hopi si, mi traha pa nan, duna nan nan a splika mi. Mi yega siña na Aruba, mi a regalá nan karkó, nan a keda kuné tambe. Bo ta dal un bida mas? Cambia stem un diki. Hey! Noche, gozo, pasamos.